Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang naik bendi dari Pasar Minggu sampai Tanah Abang makan sekuteng. Dari tadi saya tunggu-tunggu, nasi abang nggak jadi datang. Abang bisa aja, Bang. Bang, pepaya tuh yang matang, tinggal sisir pada kejemur. Kalau saya lagi datang, lagi mandi bisa jebur sumur. Ya, tidak pakai menyebur sumur. Katanya kalau dia nganterin kemari menyebur sumur, dia apa namanya? Jumadi. Jumadi. Nggak sampai sebegitunya. Orang katil, Bang, dari Jakarta ke Jemati, lewat di Bitung jalan sukses. Kita Jumadi, kita mati, bagaikan kita berpitung sama si Use. Wah, cakep kalau begitu. Kalau sampai cintanya kayak Bang Pitung sama Siti Aisyah, bener nggak? Benar, benar, cakep, cakep. Dan terus sekarang mau apa? Dia dapat ada udah siap belum, Bang? Maksud abang, ponakan saya? Iya. Nah, kalau dia sih Bang naik kereta dari Buaran hari Minggu nunggunya lama. Orang kata dulu nggak sabaran. Pengen buru-buru ngerasain malam pertama. Bener nggak? Kalau gitu sih, Bang, kayak di Mengarayap, belinya malam di pasar Citra. Soal kawin Jumadi udah siap, lalu tiap-tiap malam tidurnya tengkurap. Mas. Berarti udah sama-sama siap. Sama-sama siap ke Bangka. Nah terus? Nah, sekarang gimana? Perolehnya bukan apa, udah siap apa belum? Udah sih kata udah. Apa Udah sih? siap. Udah siap. Nah, kalau gitu mah orang Arab pulang Arab pakai celana ganti kain. Kalau sudah siap, sudah siap. Bagaimana kalau sudah kita nikahin? Wah. Kalau begitu mah. Lah kagak bisa begitu Bang. Nah, kan sama-sama siap. Benar. Nah. Nggak bisa begitu Bang, yang namanya anak parawan Betawi mahal-mahal Bang, kagak bisa orang minta main kasih-kasih begitu aja. Terus? Lah jadi kayak teman saya punya anak cakep, montok, orang minta dikasih, dia nyesel begini hari. Kenapa? Dia nyesel Bang. Ngapa nyesel? Bang punya batu baru disangling duri bulan yang katanya selong. Hah? Nggak taunya dia punya mantu, nggak taunya maling. Dan dikasih bulan duit mertuanya dicolong. Nah sekarang begini aja deh Bang. Gimana? Kalau perkara nikah itu kan bukan urusan saya Bang. Betul, Bang. Jadi begini aja deh, beli semangka di pasar Mampang, beli 10 berat bawahnya. Perkara nikah soal gampang, abang udah tahu belum syarat-syaratnya? Kalau di rumah itu syarat, Bang. Ya udah pasti Bang. Bayar, Bang, kalau gitu Bang, Bang punya papan dibikin meja. Meja jadi di Mengarayap. Syaratnya apaan? Sebutin aja. Insya Allah saya siap. Nah, cakep nih. Gimana? Kasih tahu syaratnya. Jadi syaratnya begini Bang, kata juragan saya Bang. Nah, syarat yang pertama. Oke. Gue tahu syaratnya. Nyamper aja. Udah tahu dari siapa lo? Tahu barusan dapat bisikan. Enggak, muka lu kang bohong soalnya. Bukan gua. Lu udah kasih tahu kalau lu tahu. Salah awas lu. Ya. Syarat yang pertama Bang ya. Apa? Burung hantu terbang di gelap gulita. Terbang melayang mencari makan. Tuh. Juragan saya dari mantu nggak pandang harta. Yang penting rajin sembahyang, ame banyak punya kontrakan. Tuh Bang syaratnya gitu. PA kan PA lu PA. Gua kata apa muka lu nggak bisa dipercaya lu. Gua diomelin ntar lu. Sembarangan aja. Begitu salah Bang, salah. Salah lu salah mulu lu. Lah begitu bisikannya. Gini gini Bang. Kontrakan tuh, Bang. Maaf, maaf deh. Iya, bukan itu syaratnya. Apa? Jadi syarat yang benar begini Bang. Apa? Beli kue putu, beli kue talam. Ah. Belinya di depan rumah. Iya. Juragan saya nyari mantu yang beragama Islam Ah. biar bisa seiman seagama. Bagaimana Bang? Alhamdulillah Bang. Pengantin beserta rombongan beragama Islam bisa diterima Bang. Kalau begitu abang serombongan saya terima. Masuk. Kalau itu Ntar baru dulu. syarat yang pertama. Itu yang pertama. Lah baru diterima. Ya, itu kan yang pertama. Ada yang kedua. Lu banyak amat. Yang kedua pasang petasan di pinggir jalan, takut kena mata pada tutup pintu. Ah. Juragan gua nyari besan bisa main pukulan, supaya bisa ngejaga lo dia punya mantu. Bagaimana? Maksudnya? Umpama kata si Jumadi udah jadi nih, Ah. ya. Kan dibawa pulang sudah ke Kemayoran. Oh, iya, Madi. Kalau dia lagi jalan berdua-dua, ada apa-apa, masa mesti gua juga yang belain? Oh, paham Bang kalau gitu Bang. Ah. Abang Betawi, saya Betawi. Yang nanya Betawi, selangkir lagi pasti punya menan. Bang punya tanah, tanam sawi. Badan basah harus dicangkul. Belum sempurna kita hukum Betawi kalau nggak bisa main pukul. Gua cakep nih. Cakep, cakep. Tahu, Cakep tahu, lu gitu. Paham. Bang dari Sentul ke Tanah Abang beli kain saten dipotongnya lurus. Kalau betul itu kata abang, saya minta Jumadi buka sejurus dua jurus. Ini tau. Mana Jumadi? Mau kawin dah. Jangan mau. Kawin kan dia. Mikir kali mikir. Lu mikir gimana cara bisa masuk apa gue suruh mikir? Udah mantap begini pakai bukan jurus. Nah terus bagaimana Bang, urusan? lagian juga Bang, kebijakan jalannya lurus sampai ke rumah makan nasi rames. Kalau ada pengantin sampai buka jurus, saya khawatir malam pertama bisa lemes. Masuk akal, Bang. Masuk akal. Masuk akal alasannya nih. Ah, Ya terus bagaimana nih? Mamangnya Bang, Lo? dia yang wakili. Hah, dari muka ini gue gak percaya, ya gak apa-apa ya. Kasih unjuk mainan lo. Udah, udah percaya dia. Itu. Tuh. Tuh. Ya, gitu Itu aja, ntar nyontek. Iya. Itu kulitnya bang. Maksudnya? Sekarang yang gue minta isinya. Maksudnya berkelahi? Lah iya. Udah pasti. Kenapa takut? Lah mikir kali bang, jauh-jauh datang pakai berantem. Terus maunya bagaimana? Lah damai aja bang, suruh saya masuk biar pengantin duduk nikah lah, kita makan sama-sama kan indah damai. Damai. Jadi lu mau damai? Lah iya. Lah gue sih setuju, gue sih. Cakep. Lah gue orang udah tua, gue tahu dia nih. Lu setuju gak? Mau damai? Oh. Ntar dulu kalau damai mah. Aku gua kata, dia kan setuju deh. Ntar dulu. Lah gue sih setuju aja, gak apa-apa. Gue demen sama damai. Ya udah. Kalau mau damai, Hah. begini, makan somai di atas meja. Tuh. Bawa ke rumah tolong titipin. Kalau mau damai boleh-boleh aja, tapi malam pertama dia nih gue intipin. Lu gak boleh begitu. Kalau mau damai, Gak boleh begitu dia tuh. Kenapa lah? Terus kalau mau damai. Enggak, ntar ajak gua aja. Emang tan hijau, tan hitam, udah dibeliin kan disuapin. Kalau begitu nanti berantem daripada Jumadi kawin pakai intipin. Eh lu ngomong jangan kayak melotot lu enggak, lu temen gua banyak dong. Banyak kan juga gua. Iya, gua dikit. Ngomong-ngomong aja pakai melotot, dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali. Jangan mata melotot, lu punya mata tuh gua gedor, lu punya nyali. Oh galak. Oh. Gua galak dari kecil. Pas beranak nih blojol, dukun gua mela-melin. Lu apa sama lu, gua mau ngebidan beranaknya. Asal tau aja ya. Makan kolak-kolak pisang pakai roti dipotong-potong. Jangan galak-galak jadi orang, udah mati nggak ada yang gotong. Makan roti cuma sepotong, ada yang minta dibawa lari. Gak apa-apa gua mati nggak ada yang gotong. Ntar gua jalan sendiri. Mau apa? Bisa. Lu udah mati nggak? Nggak bisa ya? Kagak bisa jalan sendiri. Ya, lu yang gotong dah. Apa? Tumpung belong, ketipung belong. Biji merak, biji sapi. Pecahin telur sebiji. Mau biji lu pecahin. Pisang baru harganya murah. Pisang yang mateng dimakan codot. Jangan lagak jadi jawara, muka lu kayak kambing bandot. Mau apa? Sekarang gua mau tanya nih. Apa? Yang mau ngurusin bininya siapa nih? Lah, Yang mau ngurusin bininya siapa? lah mau begitu? Dan di hari kan bini lu jadi janda. Yang mau bini siapa nih? Wah, bener-bener. Latihan nggak pakai begitu. Lah, gua bisa. Kagak. Wah, Ya udah jadi sekarang. Perjanjian nih, naik kuda pergi jagal sampai jagal kudanya hilang. Kalau syaratnya sampai gagal, lu gua suruh pulang. Yang lain masuk sampai gua gedek. Lu jangan gua dibayar. Ya. Ya. Lo apa lu bilang? Bawa kan lu. Jatuh. Udah galak lu. Gua galak dari kecil. Masih? Masih. Ya. Masih. Ya. Awas, Bang. Awas, Bang. Nah. Kabur kemana? Sono. Dia pakai lari lu. Lari kemana lu? Gua kan sini. Lah, PA nih ompong. Lo mana sih berkata-kataan? Lo. Kan latihannya nggak pakai dengkulin kenceng-kenceng. Lo mau begitu? Lo kira gue kasar nggak boleh, dia nggak boleh. Ini banyak ngomong lo. Udah deh, bacok-bacok sekarang lo. Jadi, gua dulu kasih makanan gua tiap hari. Lawan, Pi. Hah? Gua. Segitu galaknya lo. Gua lawan takut lo. Keluar golok langsung Lu takut? Hah? Takut? Ntar dulu, lu dulu kelar urusan lu. Keluar golok nyebut nama gua. Mati pakai perhitungan sini. Diem lu, ompong. Nah, apa gua kata lu? Woi, woi. Lu nyari apaan? Hah? Nyari apaan lu? Lo kemana? Ya. Golok lo. Ya kaki diem aja lagi. Kalau dipegang lu nyari kayak Orang PA diajak. Jalan blok menuju getek, getek dulu banyak dibikin. Golok lu gua taruh getek, bentar lagi muka lu gua ketekin. Kayak jalan blok menuju getek. Gua jalan ada yang ngikutin. Gak apa-apa golok gua getek taruh gua kentutin. Jadi doang. Jadi janda bininya ini hari. Jangan gitu ngapa? Lah, Lu main-main jangan gua bini. Lu enak mau kawin, Kemarin juga lu bini gua lu kata-katain gua diem aja. Lah, agak. Wah, Bininya nggak mau dikatain. Ini nggak beres orang nih. Udah gua mesen kupingnya tuh. Loh, Cepetan. Siap. Tuh pakai korek lu dibacok lagi. Hah? Ya pakai ngeles. Lah mati gua. Iya, pakai ngeles. Kenapa? Pakai ngoes. PA aman lu, PA lu. Lah, PA. Takut banget lu. Lah bodo amat, lu Tadi mati. sebelum kita jalan perjanjian, Chan, ntar lu kalau gua bacok jangan ngeles. Lu pakai di sini dah. Ah, gua. Lah, gitu. Emang apa sih Bang dibacok doang? Mati. Gua tuh orang punya aturan. Sinian, oon. Nggak tahu di tembok. Biar agak jauh dari sono. Lah kalau sih lu. Agak. Iya benar. Iya, Lu bener-bener aja lagi. Udah, ya. Set, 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 set. Ada. Apa? Itu. Oh iya. Balik. Tanya dipesen nggak? Tanya. Pesen nggak? Udah nggak pesen abang dah. Alang gua. Pesen apa? Ini kan gua. Mana, Bang? Bukan, tadi golok terbalik ngapa pakai lu balik? Lah gua masih tahu, Bang. Golok udah terbalik begini, ngapa lu tajamnya lu suruh ke gua? Gua masih tahu yang benar masa apa gagangan di sono. Salah. Besok bagian sono lu, jangan bagian gua. Lu kan temen gua. Ayo kita keroyok. Lu jadi marah sama gua sih. Gua gedek lu, bang golok udah bener-bener begini pakai di sini. Bang salah bang, bacok aja. Kok temen Gua gua. masih tahu yang benar masa gagangan ke sono. Udah lah bang, sono jangan ngomong aja lu. Masih ada lagi, Bang? Ada nih. Ya yang udah ya. Ya yang tua yang kalian punya. Sembarangan. Ya. Kalian lu kesini. Ya, Sesep. yes. Nah, apa yang gua bilang? Ya udah. Udah. Amat lu, yang tua kalah apalagi yang muda. Mau apa lu sekarang? Ngapain? Pulang. Udah. Lu nyerah udah. Nah, ini kaki. Lu Lu jangan. Takut. Takut. Gimana? Sudah kedebak-kedebuk. Itu gimana? Udah. Kaki nih. Lawan Pi. Ayo. Lawan. Iya apa? Masuk lu kalah sama aki-aki. Bang, guru bambu sekarang perawan pasti di bawah jarinya. Dia boleh rubuh tapi di bawah boleh kenalin di bawah yang belum ada kakinya. Ya. Apa? Bang, Iya. kalau sholat ambil sajadah, pakai kain yang warnanya hitam. Oh. Gua belajar silat bukan sekedar buat olahraga, tapi sengaja gue siapin buat berantem. Gua nantang. Kualat lo. Bang, jika dia warnanya hitam makanya dipaksa karena nggak kuat. Gua paling benci yang namanya berantem. Ini hari kalau gua paksa, apa yang dia buat? Bogol lu takut cowok. Bang, Apa? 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 Ya. gue lupa dah tuh. Gue lupa bang pantunnya. Hah? Gue lupa pantunnya. Ayo gua cari. Ya, ayo. Majuan dikit lo. Ya. Naik perahu. Naik perahu. Di tengah rawa. Di tengah rawa. Nangkep ikan. Nangkap ikan. Kudu pakai jala. Kudu pakai jala. Lu nggak tahu? Lu nggak tahu. Siapa gua? Siapa gua? Gua orang gila. Gua orang gila. Yang lu lupa gimana gua? Lawan. Gila lu. Suwe. PA. Ya. Kalah lo. Yes. Jep. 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 Awas. Jep. Jep. Ha. Jep. Jep. Ha. Jep. Ha. Jep. Ha. Jep. Kuat juga kaki gua. Cara lawan apa? Begitu. Baru belajar gua. Masih. Lu maki aki bengek aja kalah. Udah nih. Nah, dulu. Masih. Dia melompong yang ngomong aja lu urusan dia nih, ngomong aja lu. Udah lu. Oke. Awas. Cet. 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 Ha. Cet. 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 Ya. Awas. Ya. Ya. Nah, nyungsep. Ya, pada minggu besok terusin lagi nih minggu besok. Hah? Bang. Kok udah? Lah itu napasnya udah gigit kan? Napasnya udah gigit kan? Nyari bilang-bilang ini maling dia mau kawin kono. Ya kuat banget bang dia bang. Lawan. Udah, ngajakin pulang. Kagak jadi. Pulang. Kagak jadi. Jadi. Apaan sih kakek Jadi jadi? ngajakin pulang? Kagak. Enggak. Oh ya besok dah. Jangan. Apa gua kata? Bayaran besok. Ya. Gimana, Bang? Lanjut. Beras sudah habis kurang. Cet. Set. Set. Mas. Cet. Mas. Ya. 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 Tuh. Ya. Set. Set. Awas. Ya. Set. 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 Jangan. Ngapa? Hah? Kenapa? Bininya habis beranak bininya. Anak. Nah, nyombang. Ngelawan gua, lu kualat lu bilang sama gua. Hei, Bang. Udah Bang, udah. Ya kalau gitu gini aja lah, beli borongan banyak yang busuk. Di pasar Minggu buat arisan. Abang mau rombongan silakan masuk. Tunggu nomor rombongan besan. Punya pesen bang, pengantin bang. Ya pesen dah. Bang Mani, putu mayang nih, tak satu tolong ambil. Kalau dibantu dan disayang, suatu waktu jangan pernah ada tinggalin. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.